Kardom, pini neli Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Nelitum okreng angkang COVID-19. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi kapinkhatpon atengsi Nomati constituency angkang COVID positive kelong ahem aphan kerap pajirdam. Pini niphai 11 adap porphai 10 along pen pangchengponsi okreng angkang ahavar COVID positive kelong atum aphan mate home quarantine kedo atum aphan Deputy Speaker Ritesh Enghi kapinkhatpon atengsi pini okreng arat atum pen kerap pajirdam. Laso kerap pajirpon along cherapdun Gilakson Kro, Dhorom Timung lapen Jyoti Rongpharpi pen japonsi kadokave chingrumsi COVID positive kelong atum aphan hem pen hong an pabar longledetji aphan sang han haihui kerap pajirdamlo pusi birta longdun. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Hills News, Karbi Anglong. Chinthong constituency along sang keron alam ke aphuthak NKSA ex-president anparta social activist Avijit Kro ahin pen alamthe. Non COVID-19 keso ahut lockdown apor ahut ke nangli ke BJP, nangli ke Congress pu chipupedet nangji. Kadokave Chinthong arat do-an ta sang longlap nangji. Karbi Anglong Live a-channel alongsi neli theklong. Itum hadak keklang abang ke party mate kaprek a-party aphan ke sang piponpe pusi keklang do, mate BJP a-workers atum lason, mate Chinthong a-BJP workers atum la lasonsi kaningje ponji. Kaprek atum, kaprek a-party mate BJP o pen kaprek atum sang piponpe pusi kaningje pon do. Lasi neli ahin pen ke laso abang ke chekroidunde. Lapen lason abang ke klem ponpedet nangji pu abangsi neli ahin pen matha pon. Athe non coronavirus kesung apor ahut jongsi lason chepakrong nang, nangli ke BJP, nangli ke Congress, nangli ke PSOC, lason chepakrong te lake cheplang pilo. Athe anuttin ta kesung apor. Lasi kesung apor pulote anuttin ta cherap nangji. Asap sop sop seta pachetang phrui nangji. Lasi akehai Prodip Rongpi EM sir akehai, nangli ke non apor kesung apor ke lason mate nangli ke inut Karbi Anglong a-EM lo, mate Chinthong a-EM pu jat kelo, nangli inut Karbi Anglong EM lo pu lasi laso aphuthak abang langdun ik phrui tha je. Kadokave arat, Chinthong arat do-an sitame laso sang asap sap sitame long it, long phrui nangji lapen Chinthong arat atum sungsidet nangji mane kangchir pen sungsidet nangji. Okay, neli ahin nangkachiningrilo. Lapen non apor lason kachipu ke henolo, ilitum Chinthong ke paphi piklang. Lason kachephlak ajoine si aphrang phrang pen ta chingthur thekthedetlo. Lasi lason abang ke chephlakpedet nangji. Jongsi asang jongsi dordedetlo, angton pron-et pen dordedet. Asapso party chipupipin, nim chipupipin, dordedetlo pote neli along tame nangthum tame, neli tame nangpidunji asapso. Lasi lason abang ke chephlakpedetpo pusi neli ning thimlo lapen penap pen amat laso asang kadokave arat aphan keron-etji aphansi neli pen chiningrilo de. Lason APHLC ta, BJP ta, Congress chipupedetji aphan, chipupedet nangji lason. Lapen laso asang kadokave Chinthong arat sitame long-et nangji. Jongsi long-et-e pulote lake cheplangpedet pusi kadokave Chinthong arat sitame long-et nang laso asang. Nanglitum Chinthong lang pa. Vosik niphai 10 arni Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Chinthong constituency arlo kedo Chinthong LAMPS along sang keron alam ke keklang. BJP Chinthong Mondol Committee arlo kedo local committee along sang keron bom ahutsi labangso alam ke nangklanglo. Pinpur ponme non corona keso avur ahut ke chongdat athai ave, lasi ladak party pathethe ra keboidet arat do-an aphan kelang pachetang nangji apotlo puta hadak arat pen nangpachinidun. Target pen alangtum aphan population neli hanglo. Ako tumi abang ke laso ateng popon pomasi nelitum ahoklo, laso ateng pen bidetlo. Athe local committee atum kroikre pin pu alam neliphan nangthan amatsi neli halaso ahut ta pulo. Mo aphi a-problem aveji ma pu ta lake local committee atum a-decision pamasi tumi nelitum inut pen lin pho, bang ingkoi, lote edang lin pho, mane bang lin thomkep, mane edang lason nelitum tumi pilo. Bonta CM agahai alam arjulong loksi, nelitum ako puthot chingvai thu nanghalang pusi neli pini pen abangke ington thu koklo, lasi la Teron ke bang alam abangke nelitum neli clearly chipulo. Card abangke nang-odunri athe chuneng ta bhari a-problem lo. Lasi card holder atum aphan abangke nelitum si LAMPS pensi chipipo kai ateng. Pen la card kave atum aphan ko abangke nelitum LAMPS asor ke anisi pen daito endunde nelitum chepthakdunver. Pen lake nangtum party atum le ingsai noi bate select noi pusi nelitum pulo. Lasi ahok pen alam abangke additional puvoiphit seta lake card holder against asang ke nangkele. Lasi DDS sir ta neliphan nangpudun pamekalo je. Party level pen jongsi chekroi kre pote nangli risk and risk pulo bonta me nonke party level pen chingvai sar apotsi additional asang chepeoni nangkele do mejo. Lasi nelitum ladak pensi card kave atum aphanta adjust ponlo, lapen ke card kedo atum abangke lake kai ateng longvekpo. Lasi tumi alam abangke nelitum LAMPS hoi mate chairman ba secretary nelitum members atum anta nelitum thang adi chokche ave, nelitum party a-decision si nelitum vancholo. Heno bapide Basanta Kali sitame la osomar pen ajoine ma Manja Police Station keparlo Vosik niphai nerkep arni, arni kangsam porphai throksi apor malom Longnit waiting shed along Rakhal Das abang Karbipi aphan cholangremji bor-isi areng ahu pasolo lapen arideng tangka do-an ta ponpilaplo. Labangso alam ke aphuthak Manja Police Station along lamhoi pidamlo. Bonta Rakhal Das aphan birta ribom apor ahut anke nep ingnang ponlonglelang. Pinso jongsi anu kaprek arloso le en pusitame osomar le nangpi pusitame ne choklem chodampo dorapji lasonsi hodai ta lang chipupu. Pinso kaprek pa-en nang sitame ne osomar jongsi nephan nang hodai lap pulo tangte ne choklem chodam pame ne do pame sitame nonke osomar ave ajoine nangtum netum aphan sa nangpupu nangtum ne nangpinam pen dor chupu pulo tangte. Nangtum ke nangpinam pen dorapet osomar pen dolong ne osomar pen dolongle ko-an le ne kematha ne ning keduk pusi chipupu. Laso pen ajoine ma hem sitame ahut pen ke vangder pachat pachat mane han chojordun lake kadokave ladak arat atum ta theklong lake kaheno a-osopi pu kali pu abangke. Mane han chojordun lapen hajira lason sitame alang chodunvoi choklemdunbom. Ningkan ko-an hisap dolo la? Ningkan ko-an mane ini ningkan asopo abang jongsi ningkan throksi pute ningkan throksi bak la-an kedo nangpo. Bon la apinan pen lason abangke sitame la-an angbong ke lasonsi mathabom dobom sitame brain abangke aphu ke hinobomlo mate hala meter so osomar aphan chingtungbomlo char-ibomlo. Lason kinebomlo amatsi ke la choklem chodam me chodunbomlo he. Kam pine ne sitame hajira dunpo ajatpo. Lapen ahut pen ke alang sitame han chojor pen sitame 7 baji 8 baji anke ine ke bojar apor mati. Lake je betem 10 baji 11 baji pusonte laphan ta pume sitame nonke 7 8 baji ke lake. Ili ta noi Longnit sitame isi town asonlo. Lasi laso an apor ke alang achoklem do sitame hala Rakhal Das pu abangke alang ladak amek kaheno nangji abang kali. Kali de nangji pulo. Ai dak charli. Alang bihek pen theklong. Laso osopi aphan laphan dang aphan je bihek pen ta lason kali pu alam ke chini sitame lake pini ke laphan kelangrem abangke lake itum ke ining oipik an. Lapen lason son aphan ke ili ke laso apirthe pen pavedet nangji langsi ili abang mathadam neli ateng abang mathadam abangke nelitum ahin pen abangke. Athema so arloso aphan nangkelangrem lake. Non neli bong aphan son son ke alang ke lason pupo alangtum kanghon si kenang. Theklong dak bepari atum sitame kadokave ta dokan atum sitame bang kanghon lake. Aphrang pen mesen non aso pinan. Son ajoine si la binelo puson si latum dokan atum adhek kanghon sitame la amek kaheno la ba aning keheno thektik abanglo lasi laphan abangke lun. Tum abang otvek nangji justice longvek nangji pu abangsi neli ahin pen mathadamlo laphan abangke. Nepvek nangpo, ingnangvek nangpo, ajat pen sitame ili abangke. otvek nangpo lake la laphan sitame, lake la aporial aphan sitame, apinso aphan la longle sitame, aporial aphan sitame ili ke nep nangpo, la-ansi neli ahin pen kipudamlo. Ta labang ke hala jur jobosti de pute lason kacheplang abang kali. Pini pen an sitame nahok pen sitame hedi majok atum sitame lason dak along kedo atum an sitame dokani atum hala arju sitame kini sitame la aus rakhar pu abang aning kaheno thektik, aning kaheno thektik abang lo, lasi laphan abang ili ajat pen sitame ingsai vek nangpo, labangsi neli ahin pen ke-ot ponlo non abang ke. Pini Vosik niphai 11 arni India adangpi along petrol diesel ador kebat aphuthak India National Congress ahin pen kachesong pado ponlo. Laso atengsi Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen sitame Diphu rongsopi along kedo Assam Oil Petrol Pump athengno si petrol diesel ador keso aphuthak chesonglo. Lapen BJP government atum jangthu ador peso nangji pusi India along charibom BJP government aphan kehang pado ponlo. Laso kachesong along Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Roton Ingti, Karbi Anglong District Congress Committee GS Surendar Singnar, Daniel Ingti, Anil Bora lapen Satra Teron pen chenglok penang an song klembangphu klembangphi atum chetongdun pen kachesong along ho-orpidun. Non malom Karbi Anglong Police atum ahin pen raki ahormu kiri kakurukbom ahut ihum auto along pen 15 kg ganja longpon lapen inut amonit aphan nep ingnang ponlonglo. Pini abirta lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong, kardom.